I laris di poleç. Doi laris si son mitûts d'acordo un dì di lâ a viodi un curtîl. Li tanti bestis di ogni cualitât a vivevin in pâs. Il curtîl al ere une vore grant. Si metin d'acordo di lâ a robâ di gnot e di fâ tasê il cjan. La gnot a je speciâl e a durme ogni animâl. Cul sivilot a sturniran lis orelis dal cjan. Partissin decîs cul sivilot a sturnî il cjan. A tachin a sivilâi ta orelis. Il cjan al fâs le guardie, ma chê sivilade li i fâs vignî tant mâl di orelis. Di tant mâl al tache a cainâ. Cussì i laris a scomencin a robâ. Cun chês manatis a cjapin une gjaline. Po cjapin un dindi, un gjal, poleç. Par fortune, un grant ocat si svee e scomence a scuarnaçâ. E cun gran fuarce cul bec a becâ. Aia! Ce mâl! Beche chi, beche ca, beche là, vin di fâju scjampâ. Beche chi, beche ca, beche là, fin a fâju scjampâ. Scjampìn vie di ca, che nus bechin i cuà cuà. La matine dopo, dutis lis bestiis a erin salvis e ancje al cjan al jere passât il mâl di orelis. Insiemi a decidin di fâ une biele fieste, cjantant e balant. Che nus bechin i cuacua! Cjantin chi, cjantin ca, cjantin là, il nestri biel cuacua. Cjantin chi, cjantin ca, cjantin là, il nestri biel cuacua. Cjantin chi, cjantin ca, cjantin là, il nestri biel cuacua. Cjantin chi, cjantin ca, cjantin là, il nestri biel cuacua. Veju chei doi brigants là, a continuin a scjampâ. Baste dî cuacua.